Chidok Mandainagar Kolimpur ADC constituency ni bising khopjak Pochim Debendra Nagar amchaio Bijoy misil khlaijak tini April 26 salmari kokni salo. 2026 ADC chongbari o bachali kwbang kwbang vote manwi tongkosong lukurokni hamjakmung manwi kwplai wngkha. Tei Chidok Mandainagar Kolimpur ADC constituency ni kwtal MDC wngkha Jiten Debbarma. Kwtal MDC Jiten Debbarma no logi o twi Bijoy misil khlaijakha Debendra Nagar amchaio amchaini lukurok bai baksa himbotok khlailaiwi tongthokmungni bisingtwi hohom tojon khlai Bijoy misil khlailaikha, pali thwnglaikha. Tini khai chini mo ani local, ani para o, ani para ni borok bai, ani bising ni borok tei chini gana ni bising, tei chini Debbarma omo ani local no, tini o je duita bising ni borok tini joto chini je Bubagra ni warriors rok ni lai se tini oro kaisa chini victory sal. Abono twiwi se tini o jaga o, tamo bono, lama o kisa himba to himlaikha, aboni pore o chwng tabuk o jaga hojagiri khe talaimung ni khainai. Omo hai kheno chwng tini no victory rally chini duita bising ni nai, chwng o chini Mandai hwnwi chini khlai o aro chwng khlai. Nai lukurok thansani phan phunuk rwkha, thansani phan bai tini chini Bubagrani nukhung chengkha, Bubagrani je kok abo kaisa phano ha-o khlailiya. Tini abo hai khe chwng tini je thansa khlainai chini Bubagrano chwng hamjakmani je chwng phunukmani hai kheno chwng agami dino chini teibo chini kotor kotor achievement tongkha. Chini bwskangni salo VC election wngnai, ah jagao bo chwng thansa kwplai wngnai, aboni bagwi kunu sondeho kwrwi. Aboni bagwi bo chwng tabukni simi thansa ma tonglainai. Abono karwi chini 2028 je mission, abo bo chwng success ma wnglainai. Aboni bagwi chini ekmatro kaisa no lama abo wngkha chini Bubagrani bisingtwi chwng thansa tonglainani. Chini aboni bagwi lukurokno koinai chwng tongthokmani no chwng tongthoklainai, phiya ba o tongthokmani slai teibo tongthokma jephuru chini thani chwng mannai 2028 o jephuru chwng je Bubagrani kok hai kheno chwng chini Bubagrano jephuru chwng Mukhyamantri o rajyoni swnam mannai, aphuru chwng teibo tongthokmung mannai. Chini Tiprasani je accord, chini je tabuk chwng thwngjagwi tongmani, aborokno chwng jotokhon porjonto maya sak, chwng omo hai kheno chwng choba bo khlai tongnai. Tongthokmungni satwi satwi chini uansukmung kotor abo tong nangnai je chini Tiprasarokni bobiswtni bagwi, next generation bagwi chwng khlai maya sak porjonto chini je tini sudu aro ani chini daityo ya. Tini somogro chini je Tripurani joto Tiprasarokni o daityo je chini agami dino bo chini Bubagrano chwng logi rwui nai, chini thansani bisingtwi khlainai, chini manthai sokthai chwng jotokhon maya sak, jotono elaka o chwng omo hai kheno santipurno babe chwng tongthok tong tathokni bisingtwi phano chini naharmungno chwng pokyaui tongnani wngthung nang lukurokno koinani muchungo. Hambai. Belai belai hambai. Tang himalo chwng din tongthokmani karon tamo. Joto sara Tripura ni borok saimano, tam sara Tripura sara Indian saimano tini. Tang himalo chini Bubagra, eko chini Bubagrani naikol matwi, Sinsa Jiten, bini paimano bolok chwng Bijoy misil. Tini sini, Bijoy ni tini din palaio, aswk bisikok satna ya kok. Aswk samni kok hambai. Ha belai khe tamni sanai tongthokmani karon khe nono khum tei sai maliya, ang aswk tongthokha. Thangwi himala chini borok. Hindu bachai chini TTAADC no. Chwng aswk 28 ni bhitor 24 ta paikha. Omo hai tai sara jibono world record tai khaimaya ko chwng. Nwng lukurok tam koina buchung je nwng tini tongthokmani bisingtwi. Ha? Ang lukurokno obono koina muchungo, chwng 28 ta ni bising 24 ta paikha, tai chaita seat chwng pairi maliya tang be, obo jeswk phano paiya wngkhana, jara Chennai rok bo bongno bo jeswk phano kha koyo, borok bo chwng hai kheno, ang jaga tongkha, hambai, hambai. So we will fight, yeah, for our rights. No, we'll do or die. So no matter what, yeah. So we will fight, yeah, for our rights. No, we'll do or die. So no matter what.